Que señores, saluton, ni nun comenzas nian blocon pri historiae temoi, ni parolos pri interlingvoi kai interkulturezoi el historia vidpunto. Do, que señores, mi nun havas la honoron en conduci min mem al vi, kiel preleganton. Mia nomo, kiel dirite, estas Klaus Schubert, mi estas profesoro pri applica linguistico en la Universitato de Hildesheim. Nia instituto occupigas pri traducologio kaj faca comunicado. Ci lasta faca comunicado estas mia cefa agadsfero au instrusfero. Kaj mi ŝatus hodiaŭ rigardi kun vi en la universalajn lingvojn, kiujn oni evoluigis en la dexesa, dexepa, decoca, decnaua iercentoi. Sed mi devas averti vin che yes, tiu via aglo. Che mi promessis iom plu o iom tro, char comence ciam mi annonsis citiun temon alla organizantoi, mi nesciis che mi parolo nur 20 minutoin, che pro tio mi fostrecis quelcan iercentoin che parolos nur pri la decnaua. La interessa demanda, o la demanda qui interessis min, estas kiel la inventantoi de tiui universalae lingvoi clopodis crei interculturezoin. Fakte, interessas min cuin rimedoin ili havis por crei interculture validain conceptoin cae vortoin. Ili eble ne conscies pri tio, sed se universala lingvo funccias, tiam ili ne predevas il solvi la interculturan problemon. Do, por tion esplori, mi ŝatus tre mallonge paroli pri tio, kio estas interkulturezo, tion oni hodiaŭ jam plurfoje aŭdis, sed ankaŭ mi preparis mallongan kelkajn vortojn pri tio. Due, kio estas universala lingvo, kaj trie do, kiel ili faris por atingi interkulturecon, aŭ ĉu ili atingis interkulturecon. Intercultura comunicado, Ilona Kutni jam ci matene gin definis, mi de nove definas lau iui linguisticae vercoi. Tu estes comunicado, estes homa interago per signoi, lingua comunicado, estes homa interago per linguae signoi, evidente. Culturo, tion Ilona bele definis ci matene, mi emas sequi tre simpligitan definon, kiu diras kulturo estas stereotipoj en kolektivoj aŭ per aliaj vortoj ĝi estas la komunaj kutimoj de grupo da homoj. En tiu senco ankaŭ lingvo estas fenomeno de kulturo. Do interkultura lingva komunikado estas interago per lingvaj signoj inter homoj, evidente, kiuj membras en malsam kutimaj kolektivoj. Do nepre devas esti internaciae, povas ankaŭ esti inter etnaj, aŭ kiel ni ĵus aŭdis de Maĉe Ĝemba, inter religiaj kaj tiel plu. Kio estas universala lingvo? Vi ĉiuj evidente scias, kio estas planlingvo. Planlingvo, kiel Esperanto, estas lingvo konscie kreita por internacia aŭ interetna komunikado. Universala lingvo ankaŭ estas lingvo konscie kreita, sed por la ĉefa celo esti ilo por ordigi kaj sistemigi konceptojn en filozofio, do tio kion oni nomas heuristika ilo. Kelkaj el la aŭtoroj kiuj kreis tiajn lingvojn ankaŭ celis al internacia komunikado, sed ne ĉiuj. Kaj ĝi neniam estis ilia ĉefa celo. La ĉefa celo estis ordigi kaj sistemigi konceptojn por internacia komunikado inter filozofoj. Tiuj lingvoj pro tio ankaŭ nomiĝas filozofiaj lingvoj, ke ili apartenas al la speco de a prioraj planlingvoj. Ni ofte diras, ke ĉi tiuj universalaj lingvoj de la pasintaj jarcentoj ankaŭ estas planlingvoj, kvankam ni kutimas difini planlingvojn kiel lingvojn por internacia komunikado, kaj la aŭtoroj de la universalaj lingvoj kutime ne havis
tiun celon, almeno ne kiel cefan celon. Mi consideros, kiel mi diris, nur du universalen lingvoin, char mine havas multe da tempo. Do, tiu estas li lingvoi de Sotosochando, kiu aperis oni ne tute exactes cies, sed circa la meso de la decnaua jarcento, kai la lingvon de Luterier, kiu anco aperis en tiu tempo. Kier mi electis tiuin, cer Sabine Fiedler, jam en la pasintiara simposio parolis pri alia tre fama universala lingvo, tio de Wilkins, di 1666, kai char ci tiuin du, de Sotosochando kai de Luterier, la Parisa Société Internationale de Linguistique, nomis post tre detala analiso la plei bonain in tiu tempo. Vi vidas che mi havas referenzo in a literaturo, vi fine della foliaro ricevos la completan informon. La autoro della unua el tiui lingvoi estes Bonifacio Sotosochando, quiu vivis de 1785 gis 1869, hispano, catholica pastro, politicisto, exiliginto, pro querelo in a politico evidente, linguo instruisto, caido ancau autoro de universala lingvo. Vi havos fine la literatura listo quar libroin de li, cae mi citas nur du vercoin el la literaturo pri lia lingvo cae pri li, tio estes la fama libro de Cudura cae lo, cae la nova articolo de Garvia pri la lingua movado de Sotosochando. Maldextre vi vidas la titolpagion de lia. Eble mi diru unua libro, sed conantoi de la hispana lingua legos che tiu diras dua eldono. Facte ne estes trovebla unua eldono, nec informo ciam aperis tiu unua eldono. Existas diversae informoi pri tiu iaro, cae verscheine la dua eldono simple ne enhavas la saman enhavon cir la unuei vercoi. Tiusas alia demando. Do, cion diris Sotosochando pri interculturezzo? Li diris ion tre strangan, cion mi citie referas in Esperanto por ne citi longain alineoin in la Hispana. Li diras mian universalan lingvon oni usu por internazia scriba comunicado. Internazia parola comunicado tute ne eblas, cio la popole pronuncias le litero in malsame. Cae cil pruvon li diras clopodu compreni anglon ciuc parolas la latinan, cae vili malcos che li pronuncias la litero in malgiuste, cae do oni ne povas compreni la angloin. Quancam li tion diras, li tamen donas reguloin por prononci la universalan lingvon cion li creas, do li astar puncto ne estas tute clara, sed mi concludas el tio che li ne havis nepre la intenson conscie crei internaziezon o interculturezon. Do estes mia concluso che ciam oni creas universalan lingvon, oni ne predevas fare ion pri interculturezzo, sed Sotosochando ne explicite diras tion, che li volas fare tion. Do li deves crei vortoin por sia lingvo. La vort proviso de Sotosochando basiges sur logica classifo de ciui conceptoi. Cae la sistema estas, che ciu litero porta signifon, che ciu plia litero plu subclassifas la concepton, o la tre generalei conceptoi havas mal longan vorton, che la pli specifai conceptoi havas tre longan vorton. Vi vidas citie la comenzon de la sistemo. La vorto A estes neorgana objekto, la vorto ab estes materia objekto, la vorto aba estes simpla objekto au elemento, kai eble mi prefere montru al vi parton el la originala libro. Vi
constatos che citio libro estes en la franca lingvo, soto sociando traducigis materialon en la francan por submeti al tio franca linguistica societo, cae en mi simte citas la francan libron anstato la hispana, cia gi estes tie pli belle citebla, char videbla sur uno patro. Do vi vidas che li comenzas ordigi la chemia in elemento in caetiel plu. Do, li starigas sistemon por classifi la conceptoin de la existanta mondo cae de la homo penso tre faine, cae li starigas sistemon por crei vorton por ciu tiel distinguita nuanzo. Tu estes granda laboro, ca vi vidos fine la listo de literaturo che li creis tutan vortaron, ca che tiu vortaro venas tre mal frue en lia vivo, do estes granda laboro gin elabori. Mi notas ancau che soto sociando definis la conceptoin vole ne vole per hispanae vortoi, o en tiu libro cion vi jus vidis per francae vortoi. Sed li ne malligis la universala lingvon de la hispana lingvo, cae li construas la classifan metodon por tre simplae casoi. Tu estes mia critico, cio, ne? Per tio, che soto sociando definas universalain conceptoin pere de la hispana lingvo, li distrancias la realezon laula mesuro de la hispana, cae ne creas in interculturezon o internaziezon. Cae per tio che li comenzas per concretai obiectoi, cie la chemiae elementoi, cie ensimem jam estes in bella sistemo, li comenzas per simpla caso cae ne clarigas a ni cil li exempli distingas ne concreta in obiecto in cil liberetson o democration o ion similan. Do li ne constatas che existas problema de interculturezzo cae anco ne solvas cin. Ni rigardo alian lingvon de la sama tempo meso de la decnaua iarcento de Charles-Louis Augustin Letellier, mie citas ciuin tri antaunomoin, char existas alia Letellier, ciu en la sama loco, sama tempo, ancau elaboras universalan lingvon. Letellier estis franco, retoricisto, inspectoro de lerneioi. La interlinguistico conas lian lingvon, cae normale nomas cin lingvo de Letellier. Ancau li vercis quar libroin, cae oni povas legi pri lia lingvo ce cultura cae lo, cil cutime, cae anco in nova artikol, pli nova artikolo de Uru, cae multae aliae, sed mi ne citas ciuin. La ideo de Letellier estas universala lingvo devas basigi su lingvo teorio, cae tiu lingvo teorio, cion li elaboras in plurae er tiui libroi, facte estas classifo de conceptoi. La base elemento de vorto estes la litero, do ciu litero porta signifon simila al soto sociando, tamen la litero ne estes morfemo en la hodiaua senso de la linguistico, char, exemple, la litero bo, en la unua loco de la vorto havas alian signifon or ciam gi estes la quina litero en la vorto, cio ne, do ci ne estes morfemo, sed ciu litero porta signifon. Letellier distingas grammatica in che radica in litero, do simile al esperanto, li havas signif elementon, cae por la enhavai signiferoi, cae por la grammaticae signiferoi. Do tutto simile al la historio pre Zamenhof, che la perdita bastono. Jen vi vidas etan el tranchajon el la sistemo de Letellier, vi vidas che li usas quin latinain
vocaloin kai quin grecain vocaloin. En quelque el libroi oni anstataŭas tiujn grecajn vokalojn per latinaj kun akcento. Do oni havas A simplan kaj A kun superstreko kaj tiel plu. Ankaŭ ĉi tie ankaŭ Letelier komencas sian klasifan laboron per facilaj kazoj, bestoj kaj plantoj, ĉu ne? Do, Letelier klasifas la konceptojn dekope, tio signifas li havas dek grandajn klasojn, kaj ĉiu el tiuj klasoj konsistas el dek subklasoj, kaj ĉiu el ili el denove dek subklasoj, kaj tiel plu, kio ja estas tre skema aliro, kiu ne estas fleksebla kaj ne permesas ke la mondo ŝanĝiĝos post la kreo de la lingvo kaj kontraste al sotosoĉando Letelier ja konsideras aliajn lingvojn do li montras ekzemple en kvarkvin kutimaj eŭropaj lingvoj kiel frazoj el tiuj lingvoj tradukiĝas en la universalan lingvon kiun li kreas. Do ĉu tiuj aŭtoroj de la deknaŭa jarcento celis al interkultureco kaj ĉu ili atingis interkulturecojn? Laŭ mia diagnozo, ili ne konscias pri tio, ke la difino kaj distingo de la koncepto de la homa penso estas kulture kondiĉita, ke sotosoĉando vidas la mondon hispane, ke Letelier vidas ĝin france. Kaj ili ne konscias ke tiu divido de la granda realezzo en multajn konceptojn estas lingvo specifa. Iliaj konceptosistemoj ja estas aranĝitaj laŭ kohera principo, sed ĉu ili estas evoluivaj? Ni ja scias de Esperanto, ke Esperanto superis ekzemple Volapukon, char Zamenhof creis lingvosystemon kiu havis la ivon, la capablon evolui. Kaj tio estas tre grava ezzo de Esperanto, de gia successo, ĉu ne? Kaj ĉu tiuj sistemoj estis interkulturaj? Mi credas, ke ne, kaj mi vidas la diagnozon de ĉi tiu prelego, tiel ke oni klopodis krei universalecon, kai ancora tamen ne malkovris unu el la plej profundaj problemoj de tio nome la interkultureco. Ĉu la sama diagnozo validas por la nuntempaj planlingvoj por Esperanto kaj similaj lingvoj? Ne, ĉar Esperanto estas socia kultura fenomeno en lingvokomunumo, kiu plejparte ne konscie kaj plejparte ne stirite evoluigas la lingvon. Ni audis en iu la prelego hodiaŭ de Sabine Fiedler pri la evoluo de Esperanto, la lingvo ŝanĝo en la daŭro de ĝia ekzisto, kaj ni vidis ke Esperanto havas la kapaciton evolui, kiu estas grava ĝia eco. Do se oni dividas la pensojn de la homa pensado dekope, oni ne povas aldoni dekunuan opon. Kaj tio signifas, ke oni kredas havi antaŭ si fiksan mondon, kiun necesas priskribi. Do jen mia literaturo, unue kvar libroj de Letelier, due kvar libroj de Sotosoĉando, kaj laste la libro de Wilkins, kiun mi flanke menciis. Kaj jen la linguistika literaturo, kion mi citis por via afabla uso. Kaj per tio ni atingis la finon de la prelego. Vi vidas jen mian retadreson, se vi volas skribi post la konferenco al mi, vi estas bonvenaj tion fari. Do jen, mi repasu la
prelegeio che farigiu de nove la presidente della blocco, cai jen mi clombodu legi chiei domandoi dum alvenis, ciù la filosofia e lingvoi montras clare diversan mondo bildon. Iu sense yes, ali sense ambau, tiui ambau autoroi prigioi mi paroli, sotto sociando che letterie comensis sian classifan laboron per la facilae casoi, cae tio malhelpis ilin, lau mia diagnoso almeno, malhelpis ilin constati cium pli malfacila estas dividi la malfacilaen, exemple la malconcretaen conceptoin. Pro tio ni ne vere pasis gis tiu loco cie la mondo bildo povas esti diversa. Alia demando, ciù la du lingua crintoi estis consciae della idea mem de interculturae differenzoe, cion ili diris per la culturo. Ili diras tre mal multe, quancam Letelier evidente conas, minestias pri activa rego, sed li conas quarquin europain lingvoin, cae soto sociando, mi mencies, che li estis exiliginto, dor li devis vivi en Francio dum quelca iaroi, cae sen duba, lau cio che mi povis legi, sen duba tre bone regis la Franza, cae do la culturo de la Franza ne estis ali fremda, sed la Angloi iam estis poli fremduloi, cil ni audis. Do ili ne teorie au ne per clare vortoi constatis che existas interculturezzo, sed ili ambau avis occasion constati che existas plurae culturae. Eble ili ja compreneble planis transponti tion per tio che ili havis le ideon che necessas universale lingvo. Cionem, oni havas in la sama periodo, meso della decnaua iarcento, oni havas alien autoren qui diras, sed ni jam havas internazian lingvon, tio estas la Franza. Cation niei du autore ne diras, cione? Do, iom da constio ja estas, sed net iom cium ni havas odio. Plia demando. Quin linguan ili conis con la Flanza, Hispana, Latina, Greca, cae Angla, Germana, Hebrea, cae Araba? Araba mi nescias, Hebrea mi supposas, che soto sociando, cia li essis pastro, cae clerulo, mi supposas che li conis la Hebrean. Yes, pri literie mi ne havas iun informoin, crom tio che en lia libro aperas la Hispana, la Itala, la Germana, la Angla, cae tie pli normale lingvoi, la vidpunto de Francio. Plia demando. Pro sia strukturo, ciu vi dirus che Esperanto estes multe pli evoluiva ol la etnae lingvoi? Tio estes bona demando. Mi emus diri, cion ne estes origina trovajo de mi, sed multe iam diris che Esperanto ofte estes pli flexebla. Eble vi ciui iam constatis che estes multe pli facile traduci el la gepatra lingua en Esperanton ol inverse, almeno mi tion opinias, cae Esperanto devas havi evoluivon de alia spezzo ol etne lingua, char ci ne cutime ne estes gepatra lingua, cune, do cia evoluo estes pli stirita. Eble tio estes ocaso de nove reclami la doctoran dissertation de Melanie Maradin, cion vi conas, si doctorigis fine della pasinta iaro in Genevo, c'è Sabine Fiedler che mi, cae studis la discut gruppoin en la interreto, en cio esperantistoi discutas pri evoluigo, pri nove terminoi, cat il plu. Do esperanto estas tre discutema,
sed la lingua struttura anca donas multen eblezoin. Cioè la epoca de artefarita intelligento est sage crei novein artefarita in linguoin. Mi amusitas pri tio domando, char che vi scias en la octeca iaro e mi laboris in tio nederlanda programmare entrepreno che usis esperanton che interlinguon en per computila traducado, che in tio epoco la ne esperantistai collegoi en la firmao ofte diris a ni, tu tutto stulta fare, tu ni ja havas artefaritan intelligento. La interessa parto, la demando, la respondo al tio demando, la mi estas la jena. Interlinguo estas ilo de homa intercomunicado. Artefarita intelligento, cion ni vidas exemple en la percomputila traduksistemoi, cil Google Translate, cae similae, ne traducas, gi shainigas traducon, per tio che gi clodas trovi similetson de la traducota fraso al fraso ie en miliardoi da frasoi cion gi havas en sia memorilo. Tio signifas che la novae, suffice bonae, per computile traducoi, atingis altan nivelon, sed ili giuste ne capablas sequi reguloin, do ili ne capablas obei prescribitan terminaron, ili ne capablas obei le reguloin starigitain por, exemple, technicae documentoi, o por le internaziae normoi, cartil blu, sed ili faras calculan de versainetso, ne? Ciudo est sage crei novein artefaritain linguoin, mines cias, mi preferus por interhoma comunicado usi Esperanton, cae evoluigi gen, sed ne crei novan. Sed mines cias, ciu le filosofoi daure havas sentas la besonon crei por sia laboro universalan linguon, mi credas che tiu strebo malaperis fine della decnaua iarcento, cae estus ia interesse studi, cion eble maciae faras, cil la filosofoi hodiau intercomprenicias. Plia demando, ciu nun tempe in postmoderna mondo, cun conscio pri la changemezzo, changeblezzo della scienza prescribo, anca estes proponere a priori lingue basitante su classifico, de agioi che nocioi. Ne tutti si escio, estes agioi in tiu senso, se bone, nocioi. A priori linguae ja aperas ancora, a priori linguae ja estes tivi crisi sen similezza e base linguae, sed se oni studias la problemon, oni trovas tre malsamen difinoin della linguisto, cio do facte estes a priori lingua, nome ciu la a priorezzo relatas nur alla vortaro, o ciu gi relatas alla tuta consu principio della lingua. Canestias exemple, che multae e la plan linguae, anco Esperanto, simple premissis che la parolontoi de tiu nov greita lingua conu le Europa in syntaxoin, cae che ili sequu tio in modeloin. Mi iam vercis articolon pri tio, che nomiges ciam Zamenhof perdis sian bastonon, ciam mi clopodis montri tion. Ciu dolotone estes reviviginda nun, bedaurinde la inventinto de doloto, de tiu per computile traduksistemo che on usis Esperanton. La inventinto mortis antaŭ du jaroj, kaj tiel la demando, ĉu oni devas revivigi la sistemon, kutime venas al mi. Almenaŭ mi ricevas tiajn proponojn kelkfoje jare. Oni ne revivigos tiun sistemon. Oni povas eble uzi la centran ideon kaj evoluigi ian novan. Jes. La centra ideo estis usi
interlingvon en per compodila traducado, che electi che interlingvon ne iun artefaritan program strukturon, sed home compreneblan lingvon, en quiu oni anco povas cerpi el grandai textaroi, quiu iam existas, cae quiu havas homan lingvo comunumon, quiu almeno dum pli ol cent jaroi, iam evoluigis gin. Tius la centra ideo, cae tion oni povas sendube usi, sed la sistemo mem, doloto, iam ne funcciis dum 30 jaroi, neniu povas plu legi la program codon, cae neniu havas gin, do onine revivigos gin recte. Plia demando, lau mia compreno tiam multae filosofe iam sis che classifiche ideen cil branche de arbo estes nebla, cio home criticis tiam di tiu civit punctoi. Lau mia stio ne, mi citis tiun linguistican societon in Pariso, cio mese della decnaue accento trovis giusti citiu in du universala in lingua in la plei bonae, cae tiu clubo, por nomi gentil, tre forte, cae tre vigle mal acceptis la a posterioran systemon, do tiun modelon, cion sequas Esperanto, cae aliei poste plan lingvoi, cae ili pensis che nur la filosofia aliro estes entute interesse, cae successiva. En la tiama tempo la homo do ne criticis tiun ideon classificion, ne. Oni aposte provis tion, ĉu ne? Vi scias, ke en Gororo, en Orienta Germanio, en la 80-aj jaroj, profesoro Georg Meyer havis grandan projekton, kie oni denove, post kelkaj jarcentoj, denove klopodis classificiun koncepton de la homa penso, kaj oni faris tre grandan laboron, sed oni ne vere sukcesis classificiun. Konzeptoin, sed estis ir ne kompete. Estas dek sep horo kaj unu, do eble ni cesu la respondadon.